Selamat malam. Jumpa kembali dengan saya. Sudah sekian lama tidak bikin video. Kali ini saya akan coba review atau unboxing sebuah alat yang bernama Smart WiFi Doorbell. Jadi intinya pada alat ini bel pintu. Jadi di saat ada orang yang mencet bel kita, itu akan tampil video pada handphone kita dan kita bisa komunikasi dengan orang itu, bisa menanyakan dengan siapa, keperluannya untuk apa, untuk menjaga privasi kita utamanya. Satu itu. Kedua, ini bisa jadi kamera pengintai di halaman rumah kita. Baik, supaya tidak penasaran, kita coba unboxing, kita review bagaimana cara menggunakannya, bagaimana fiturnya, apa aja yang ada di dalamnya. Baik, inilah sebuah alat yang tadi saya sebutkan, yaitu Smart WiFi Doorbell. Di dalamnya satu buah device-nya. Ini kita buka aja. Kecil bentuknya. Nantinya kita tinggal pijit. Mungkin gini bel ya, tap. Itu. Terus dua buah baterai yang cukup besar, 18.650 mAh. Satunya dua buah baterai. Lalu di dalamnya ada manual book. Bahasanya bahasa dimengerti, ini tidak ada bahasa pusing. Biasanya kan ada bahasa pusing yang tulisan Cina gitu. Yang ini tulisannya semua bahasa Inggris dan bisa dipahami dengan gambar, tapi kita coba, saya pun bisa atau enggak. Lalu ada beberapa sekrup untuk nanti nempel ke dinding, 4 sekrup. Ada 2 buah kabel seperti ini terpisah. Yuk kita coba mulai gunakan. Kita lihat dulu di datasheetnya fiturnya apa aja. Di sini ada tombol-tombol, termasuk ada untuk charger, AC input, reset button, baterai, ada untuk lubang baut katanya. Terus di depannya ada sensor inframerah, PIR, terus lensa kamera, ada light sensor, sensor cahaya berarti, ada mic, ada indikator LED, ada button atau tombol, ada speaker. Yang ini menurut si manual booknya ini inframerah. Oh maaf, ini PIR nya, ini inframerahnya, dan light sensornya, sensor cahaya. Ini lensa berarti kamera. Ini mic di sini untuk nanti tamu komunikasi ke si punya rumah. Ini tombol bottom, nanti di sini ada lampu. Di bawah sini ada speaker. So baterainya posisinya kita tinggal tarik aja, posisinya nanti tarik gini. Kita tinggal tarik aja ke sini, tarik gini, buka. Nah, di sini ada 2 baut. 2 baut ini nantinya kalau kita pergunakan itu untuk kabel AC standby ya. Standby kita colok ke listrik berarti itu nanti ke belakang, tapi tidak digunakan pun sebenarnya tidak begitu masalah, karena untuk baterai ini menurut datasheetnya kuat sampai 3 bulan. Jadi kita bisa cas 3 bulan sekali atau 2 bulan sekali. Ini dudukan baterainya. Di sini ada tombol reset. Ini ada tombol connect antara tutup belakang dan depan. Ada konektor charger micro USB. Gitu. Oh, satu baterai pun udah mulai menyala terlihat. Kita pasang 2 baterai karena di sini 2 baterai. Gitu. Kita reset aja dari 0 dulu ya. Takutnya udah terpairing dengan device lain. Tuh, 2, 3. Nah, kalau udah bunyi begitu berarti udah terreset. Cara melihatnya bagaimana? Saya coba tunjukkan.
Oke, dia menunggu firing dengan device handphone. Nah, kita tutup aja. Nantinya ini pasangnya ke dinding. Contoh tempel ke dinding seperti ini, tempel. Ini dibaut, dibaut 4 baut. Nanti kita tinggal masukin aja ini. Tinggal masukin aja gini. Lalu tarik ke bawah. Di bawah ada kunci L. Nah, di dalam paketnya udah disediain baut beserta dengan kuncinya. Itu aja sebagai peraga aja. Oke, kita buka kembali atau kita tutup baterainya ini. Jadi kita rasa ini pun nggak perlu dipasang karena untuk si device ini dia mampu baterainya bertahan sampai dengan 2 sampai dengan 3 bulan. Sebenarnya tergantung dari intensitas tamu yang datang ke rumah kita ya. Kalau mungkin sehari 20 kali mijit, ya kayaknya sebulan juga habis. Jarang-jarang lah ya, sehari ada 20 tamu, kecuali toko. Gitu. Jadi gak pasang, tapi kalau dipasang ini disimpan di sini, buka baut, dibaut, nanti kabelnya ke belakang, nanti kabelnya ke sini. Di sini kita tinggal bikin kabel AC, kita bikin ke dalam tembok. Gitu. Nah, kita pasang aja. Pada manual booknya untuk aplikasi kita harus scan kode ini. Tadi saya sudah coba scan dan hasil scannya itu menampilkan ke Google Play dengan download aplikasi ini xsh.com. Jadi kita tinggal download di Play Store. Nah, download di Play Store. Maaf agak loading, handphone mahal biasa agak loading. Kita ketik xsh.com bukan .com, maaf. Nah, ini download aja ini. Berhubung saya udah download, saya langsung tinggal buka aja. Kita buka aplikasinya seperti ini. Di sini ada keterangan no device, please click the button below to add device. Jadi intinya dia silakan klik yang add button ini supaya bisa meng-add device. Nah, di sini ada tiga tampilan: 1 setup device, 2 scan kode, 3 set wifi. Langsung aja setup device ya. Ini setup device. Nah, ini ada muncul seperti ini. Ada terdengar suara gak? Kita dengar iya aja lah. Kita klik yes. Klik yes. Di sini masukkan wifi yang ada di rumah kita, karena sesuai dengan namanya wifi smart wifi doorbell. Wifi di rumah kita. Kebetulan saya coba. Oke, setelah itu connect sampai koneksi wifi-nya. Nah, setelah ada bunyi ini antara pairing antara wifi yang ada dengan wifi yang terbaca di device. Ya. Nah, dinaikkan volumenya supaya terbaca. Nah, udah terbaca berarti. Nah, sudah terbaca begini. Nanti ada keterangan seperti ini. Di sini ada name-nya mau kita kasih apa, device atau apa, atau backdoor atau Lightroom. Saya abaikan aja. Saya kasih nama device aja. Kasih password sembarang aja, bebas, terserah yang mudah kita ingat passwordnya. Seperti saya coba kasih 1 2 3 4 5 6 7 8 passwordnya. Di bawahnya juga sama, konfirmasi password 1 2 3 4 5 6 7 8. Di bawahnya ada keterangan select the device location. Ada tulisan non Chinese mainland atau Chinese mainland. Saya pilih non Chinese mainland. Udah, saya finish.
Sekarang sedang mencoba connecting device melalui Wi-Fi. Add successful. Coba play. Nah, ini minta password 1 2 3 4 5 6 7 8. 8. Play. Jadi koneksinya tergantung dari koneksi kita. Rata-rata untuk Wi-Fi rumah bagus-bagus lah koneksinya. Coba belum connect, apa ada yang salah? Ya ini tampilan dari si ini. Cek. Ini suara, jadi oh maaf, feedback suaranya harus kita kecilin. Nanti kalau di luar ruangan, ini disimpan di luar ruangan, suara dari sini akan masuk secara otomatis ke sini. Tapi kalau kita atau dari handphone pengen menanya kepada orang ya seperti ini, seperti nanya kepada tamu yang ada di depan kamera ini, kita tekan ini. Nah, kita tekan itu. Nah, ini feedback kan, ada suara bunyi itu karena berdekatan. Kita tekan gitu, itu suara dari handphone akan keluar di speaker di bawah ini. Speaker di sini. Itu. Tapi kalau yang orang bicara dari sini, itu secara langsung akan ke sini otomatis. Itu. Ini belum saya buka plastiknya, jadi kameranya agak buram. Hasil tampilannya agak buram. Nanti tinggal dibuka aja plastik ininya supaya lebih jelas tampilannya. Nah, kelihatan kan gantengnya di kamera ada. Nah, ini. Gitu. Nah, satu itu penggunaannya. Nah, cara penggunaannya di saat masa kita mau buka aplikasi itu terus gitu kan, itu hanya kita kali-kali ingin mantau di halaman rumah kita ada apa. Tapi penggunaan sebenarnya pada alat ini adalah seperti ini. Di saat ada tamu masuk, tamu itu akan memencet bel. Tamu itu pencet bel, pencet bel. Di saat bel dipencet, ini akan otomatis calling kepada handphone kita seperti ini. Nah, setelah kita angkat, akan muncul tampilan pada ini, dari akan bisa komunikasi antara yang di depan bel dengan handphone kita. Itu keren juga ya. Keren bener. Ini kita coba keluar. Oke, exit. Saya tekan bel. Nah, ada bunyi bel. Nah, ada calling langsung. Satu bunyi, kedua calling. Kita terima, akan langsung muncul tampilan dari kamera ini. Demikian, mudah-mudahan bisa dipahami buat rekan-rekan semuanya. Alat yang cukup smart, cukup hebat, cukup bagus, dengan penggunaan baterai. Oh, kepijit barusan, ngebel lagi. Rajek aja. Itu dengan penggunaan 2 babah baterai, ini kuat 2-3 bulan. Itu. Demikian, itu sebuah review yang cukup singkat ya, sebentar sekali. Oke, silakan yang membutuhkan bisa kontak tim reseller Sony Rapli Online Shop Bandung, atau ke saya langsung pun bisa. Harganya nanti japri via Willis Ambon, maaf. Via WA, via telepon, atau via Facebook pun gampang. Oke, terima kasih, selamat istirahat, dan yang lagi bekerja selamat